Tuni chu nao kapui hon ahi a. Houin a lai kakikhop nau kan sei banga na. Pisgah houbung a hi kakikhop jing hon hi nai lam lam a hi na. Hello guys, welcome back. Bolvin Hahao Official Channel in. Tuni kho a hi a video chom be ti diu ham na. Naosen puina hung hi ding ahin. Kaveng uva hi CRC ahi na, Pisgah a hi kikhop jing ji hon ahin. Mun dang dang gamla tah tah a kikhop jong ngai kasah lou jeh a hi lai kaveng uva hi kan kikhop jing ji hon ahin na, tuni kho a hi naopuina jong kan nei diu hin tin. Hiche naopuina ho them neo khat kimanchahna Sunday houin kai ho them video hin sem kit ding kati hon ahin o. Pele neina vetpi kei uvin lang houin kai ho na video kan sem diu ahi. Tua hi kache pet u ahi. Kaveng u ahi, gave uvin. Naocha le anu jong hung tai. Tua hi houin lang kajot pet u ahi. Nao jong kachun tup chet jeng hon ahi a. Chulang kho tai, okay, ho. Neo kha khat nikho jong hung sadoh pan tai a. Tulha, tu February date 1 hin na. Tulha vang hi hung che le hung lum hiu hiu ding tai na. Ahi, lhung deh deh hon tai o. Pan kit ta kho. Kho, kho. Kei cham hi lai ti ka jin un. Na, salang don ta. Bol masang ti. Enge. Ga ve. Ya. Ka lhung hon e tu chun houin. Janggun Sim. O, Janggun Sim. Amin nei doh e a. Lai in lut tau te pi le. Ol ol a kimanchah no kan kap. Yo, na bag kichoi nan. Damlai leiset a kahinkho pui dingin, o lengse ho, nang kangai e. Sena lam kichat le manna kichatna a, van a si-eng hoi kalamsal vang in. Satan setdoh kaso theina dingin, galvon sangkim in, o nei von in lang. Lalun na kin a kichai chai teng le, naopui na kin um pai pai le, amani, chelo va vai, kin kichai pai pai le, tin tun, laiya, hung hon in tin, naon tuan in tin, pe chun, maicham, mai hung ding hon nan, thulop khat kan nei le, yo teng le, taona man le hung kichai ding le. Ti chu la na kin hung kichai chai le, naopui na kin man pai pai diu e. Hung pan pai ding katin. Sopi Thangtinlun, nangman, Keihoubung a hi, umna ding a hi, aloinu toh lupna mong mong nanei hon hinam ti hi question kan doh ding. Nin donbut hon le, aban, iche diu ahi. Nin donbut thei hon lou le, la, ni kin abang kiche. Ti chu mai, ti chun, Sopi Thangtinlun. Tuna keihoubung sunga hin, umkhom u te ti hi nan na, mong mong, nanin, na, kinoptona nanei hon hinam. Kipa me. Naopui na kin a hin, Bible chang khat mama kan sim le. Taona man kin le, chai kit jeng. Chomcha khat a kan chai ding. Psalm number 127, chang 3 na hin tin asei. Ven, chate hi Pakaiya gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Khangdong laiya chapa pe kihing hi, galhatpa na khut a thalchang akichoi tabang ahi ve, ahi ve ti. Hiche chu ahin tunin jong, hiche hin naopui na kin pat ta ji ven, naopui kin na hin, chang khat chang ni kan doh kan hon ji. Hiche hin, mi tamtah in Pathen eihon Bible a isim u le, Proverb a jong kimun, chapang khokha dan akimun. Ahinla, eihon imang poi. Hiche jeh chun tuni hin, nangnin Pathen jal a, vanau ipui diu hi, nangnin Pathen a seile sah jong e, Pathen houin kai in pha sin pui nange ti, nanum hon hinam, nanum hon le, nanum hon lou ding nin don nante. Hiche chu nin don hon na pha sa, Pathen koma kasei le sah hon, houin kai na lama bol thota kakhokha hon le ti, amasan, apan sei masan te, jole nu kan bol le. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Ka Pa Pathen leiset leiset. Tuni hin, he Pa, sinaocha hi namaicham phunga, nangman Jerusalem a nana kipui banga, tunia jong, hiche naocha jong hiche namaicham phunga hi, he Pa, tunia pat a hi nangman, he Pa, lhagao lam hen tahsa lam jongle, anu le apa hin khokha ding tina. Nangman leiya nalen lai un chapang ho nakouvin, phatthei naboh in. Hiche bang chun tuni jong hiche naocha hi, he Pa, nangman nalungset nahinsa, anu le apa navetkol na bana nangman nahinkho hi, nanga um ahi jin, hiche naocha hinkho hi nangman neikem a, heilen vanlen hung soh a, nangma thu le la a hung kimang chapang ahi theina ding, he Pa. Kin chai taule. Hiche hin, tunia bolthei ba kam jong le, ngai thei mo, hiche thupi mang nalai ding hi ba, gom sanga kan chai e, sei sei lama ngai thei kipah chen tam. Guys, tuchun khatvei houin a pat a kong kikhen doh hon ahi ta ji o. Naopui na kin nong chu kan chai hon in, kipah tah in na. Kong vah doh hon tai. Tuni chu nao kapui hon ahi o. Houin a lai kakikhop nau kan sei banga na. Pisgah houbung a hi kakikhop jing hon hi nai lam lam a hi na. Teng le lai houbung mite hin kisei le, pha jong apha uvin na. Ei jong ei lim bol lheh jeng uvin kipah mong mong jing e, chulai Pisgah houbung mite hi. Keini ei jong ei ngailu uvin, chule ei jong ei lim bol lheh jeng un kipah pah um jeng e ti chu kasei ahi na. Tua hi in kalhun hon tai. Jingkah an nelou lai jong kahi hon in. Kei jong hi hospital langa duty ding kahi in kaloite eina ngah uvin kati in amaho jong agilu kel ding tan jeh a chu houin jong hi kikhen masanga kahung jing hon e. Na hi kachapa Janggun sempuina kanei ahi o. Video kan sem hi memorial a ding ahi o. Phat khat le icha jong dam intin hung len intin hiche nikho kho a kipui e ti. Anikho hetna jong hin tin tia video chu kan sem maimai ahi o. Tuni kho Sunday ma hi in. An nong kane hon hi lai e. Tua an kan neh le kang chela hospital lang kadel kit e hi. Loiten eina ngah diu amaho jong an nelou lai agilu kel ding tai na. Me chu ga kisun sat hite. Ga sum. Me ga kisun sat ning kating. Nong ka kong ne ti ti jeng he. An ne jou hon leng kache ding tai na. Tuni hi ama jong puina kinei hi o. Houin a puina kinei hi. Tuni bon kidang sana kap lou hi me. Ipi jongle, viewers ho, kipah min na tuni kho video in sem u chan chu hin tin, neokhat houin kai in ho, kaga kilah lut ho chu neokhat video na kipa jal a memorial a dinga kan kisem ahin. Kei jong ka kino lheh kit jing in tua jong hi sei banga loi ten i ngai lal diu hitan na. Tuni kho a vlog in sem u houin sung hen lang, apolang hen lang neo khat kimanchahna naopuina kin ho ka kilah lutna kin ho kan sem u. Chan chu hitan te o, nabonchauvin viewers ho mangpha.